Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба аиԥылара аартуа иазгәеиҭеит алхрақәа рҟынӡа аамҭа маҷны ишынхаз. Убри азы аиԥылараҟны зҵаара хаданы ишықәгылоу Аԥсны араионқәа иааиуа Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа ишырзыхиоу аилкаара. Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа еиҿкаарыла имҩаԥысырц азы иҟаҵам, еиҿкаам уск ыҟазар, иаарласны аҭыԥ ишықәҵатәу. Аԥсны алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа иҳәеит, алхрақәа рзы аҽазыҟаҵарақәа ишьақәырӷәӷәо аплан аҟны ишарбоу еиԥш ишымҩаԥысуа, аха убри аан ауадаҩрақәагьы маҷымкәа ишцәырҵуа. Апроблемақәа ицәырҵуа убри ауп, аҭыԥқәа ртәи акомиссиақәа рҭагылазаашьа, нас абри апомещение зыҩноу. Џьара-џьара ихьҽеим ыҟоуп, уаанӡагьы уи азҵаара иқәҳаргылахьан, ишәгәалашәоит, ԥыхьатәи алхраан аҳәара ҟаҳҵахьеит ахадацәа рахь, араион хадацәа рахь. Убри иазгәаҭаны иазнеиртә, избанзар, еиҳарак аҭыԥ алхратә комиссиақәа иахьыҩнатәоу ашкол аума, администрациақәа рҿы аума, абарҭ ирыдыԥхьаӡало, ирыду азданиақәа рҿоуп. Убарҭ иазгәаҭан иазнеир, егьир, нас, иақәқәа ыҟоуп, егьуп иахьагыз, нас, узгьы-узгьы шанак аремонт аҭахымзаргьы, аха лашара агымзароуп, нас, иахьаҭаху аҭахуп, саркьақәак ԥҽны иаҟазар, убри ҭаргылатәуп, убри ахәыҷык ацхыраара иаҳҭахуп маҷӡак. Ҭамаз Гогиа иара убас иазгәеиҭеит, есымша алхрақәа раан административтә уадақәа ахьрымам қьырала иазалху ахәԥсала ишааныркылоз, аха уажәы иҟоуп уи ахәԥса ахьышьҭырхыз аҭыԥқәагьы, урҭ рзы ахарџь уажәраанӡа ишьақәгылаз асметаҟны иарбаӡам. Иҟоуп ауадақәа, нас, иҿыхааны иргақәаз, убра адоговор ануп, администрациа ахадара анаҭаххо ирырҭароуп, хәыда-ԥсыдала, значит, ирырҭо, аха уи иазнеиӡом, иазхәыцӡом, асезон ыҟам, егьим, значит, асезон, акурорт сезон ианыҟоу ус анаҭагылазаашьа ҽакала ыҟоуп, аха уажәы иҭацәуп, аха рыхәқәа харартәуа иалагеит. Убри ауп апроблемас иҟоу. Егьырҭ азҵаарақәа зегьы рганахьала алхрақәа ҳарзыхиоуп ҳәа азгәеиҭеит Ҭамаз Гогиа. Иара иҳәеит, Аԥсуа телехәаԥшреи алхратә комиссиеи рыбжьара аиқәшаҳаҭра шеиқәыршәоу Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа ишиашоу аефирала хәыда-ԥсада аамҭа рыҭаразы. Иара убас ишаԥу еиԥш, аус рыдырулоит араионтәи аҭыԥантәи алхратә комиссиақәа. Валери Бганба Аԥсны араионқәа рхадацәа рнапы ианиҵеит алхрақәа реиҿкаара аус аҟны иахәҭоу ацхыраара ҟарҵаларц, Аԥсны ахадарахь акандидатцәеи ауааԥсыреи реиԥыларақәа раан. Иара убас рнапы ианҵоуп алхрақәа анымҩаԥгахо амш аҽны ауаажәларратә транспорт еиԥҟьарада аусура аиҿкаара. Бганба иара убас иҳәеит, иаарласны ишымҩаԥгахо Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәеи ашәарҭадара амаҵзуреи злахәхо аиԥыларагьы. Арҭ аусбарҭақәа рнапы ианҵахоит алхрақәа раан Аԥсны ашәарҭадара аԥҵара. Наала Қаиԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.